نعم الهاشمي. هاشمي. Maître, donc A, B et F est un parallélogramme. Voilà. Deuxième phrase. يصير. Donc M est le milieu de AG. Bien. Maintenant, on suppose que A, pardon, A, M, O, P est un parallélogramme donc, mais attendez, est-ce que je termine? Donc, il y a un P. Alors, AP égale. صلاح؟ Oui, Salah. Merci. AP, Oui, vas-y. Maître, AP égale à AO. Non. M égale à MO. MO. Voilà. شوفوا واخا بحال هاد لو جون دو كيسيون واخا ما يقولوهاش لكم essayez de tracer une figure لان ما غاديش يبانوا لكم لي فيكتور الا ما رسمتوش لو باراليلوغرام. Oui. Maintenant, j'ai un vecteur AM égale AB plus AR. Donc, oui. Alors, je peux l'indiner. Voyez? أحسب. Donc, ABMR est un parallélogramme. Voilà, bien. ABMR. Un parallélogramme. D'accord? Maintenant, dans le contresens, bon, B, C, E, F est un parallélogramme. Donc, mais attendez.
William? E est égal à BF plus BC. BE égale? BF plus BC. Voilà. Ou bien, je peux commencer par BC plus BF. L'ordre, ce n'est pas important dans la somme de deux vecteurs. Je peux commencer par n'importe quel vecteur. L'important, c'est de garder l'opération telle qu'elle est. Pour terminer, non. CP égale CR moins AC. Donc, oui, Galaxy. شكون Galaxy جيتي تبدا شكون؟ سي أستاذ أنا أستاذ أنا أستاذ شكون انت؟ أيمن تبي ادوا؟ Alors, CRPA est un parallélogramme. C'est RP. Ah, voilà, très bien. C'est RPA, c'est un parallélogramme. Alors, sur les cahiers d'exercice, recopiez ça. Je vous attends quelques minutes. Allez, sur les cahiers d'exercice. Recopiez ça. Un phénix. شكون هو un phénix؟ شكون un phénix؟ أنا أستاذ شكون السمية ديالك؟ أنا درت لي مصطفى أستاذ عبد نخرج ماشي مشكل وزيد بقى انا نعرف شكون صافي. Bon, je vais baisser les mains si vous avez des questions. Levez les mains à nouveau. اللي عنده شي سؤال بغا يطرح شي سؤال يهز هذا يدير lever la main. Alors sur le cahier d'exercice, vous avez terminé? Si vous avez terminé, levez la main. Il a salé tout, levez la main. Cahier d'exercice. Sur le cahier d'exercice, j'ai dit. Allez, on commence. Vecteur AB plus bien sûr, sachant que ABCD est un
est un parallélogramme. Ils ont annoncé au début de l'exercice que alors, ils ont annoncé au début de l'exercice que ABCD est un parallélogramme. Donc, AB plus quoi égale au vecteur nul. مدرقة مدرقة وي مدرقة سليمان Alors, je vais baisser les noms d'abord. Let's. Alors, qui va répondre? Levez la main si vous voulez répondre. Oui, Samy. Samy? AB plus BA égale à 0. Voilà. C'est clair pour vous? Ad A? C'est Oui. clair? Deuxième question, c'est D plus D, c'est égal. حمدوني هنا هو حمدوني Égal à 0. Égal à 0. c'est pas zéro. Comment appelle-t-on? C'est pas zéro. Vecteur nul. Ah, vecteur nul, voilà. Alors, il faut faire attention. Il y a le vecteur nul est différent de 0. 0, c'est un nombre. Mais le vecteur nul, c'est deux points. Donc, un point qui est confondu avec l'autre. Il n'y a pas de direction, il n'y a pas de sens, mais il y a une norme. Mais on l'appelle une vecteur. Un vecteur, pardon, c'est pas un nombre. C, AD plus. Sofiane? Oui, Sofiane. AB plus CB est égal à 0. CB, voilà. C'est pas 0. واش عاوتاني هاد 0 هذا ما بغى يعطينا باتساع. Vecteur nul. Vecteur nul. En fait, انا ملي قالوا éventuellement avec le vecteur nul راه صافي راه بحال عطاوكم لا ريبونس لان راه ولا باين خصك توجور il faut avoir toujours un vecteur nul. وحتى لو بوان راه ما بقى حتى شي بوان اخر. Donc à chaque fois il faut ajouter 0 ou bien l'autre point qui reste. On passe au 35. Alors, tracer un parallélogramme PQRS. Bon, vous pouvez tracer juste à main levée pour savoir les vecteurs qu'il faut mettre en place. Maintenant, QP plus QR égale. Mais oui, Suhail. Oui, Suhail. Est égal à QR. Q. QR. Ils ont écrit QP plus QR. Oui, est égal à QR. QR. C'est le même vecteur qui est déjà dans la somme. QP plus QR. Donc, un vecteur plus QR, ça va donner QR lui-même. C'est logique? Hein, donc. QP. QP. Non, non. Même pas. Hein? QS. QS. Voilà, هو اللي يبقى مني وي. QS. Alors, il faut tracer la somme des deux vecteurs, QP plus QR. Il faut avoir une diagonale qui va partir du même point, du point
Q. Passons à au dernier exemple. RQ plus RS. Shawi? Est égal à RP. RP. Mhm. Allez, recopiez ça sur vos cahiers d'exercice. Alors maintenant, on a pris connaissance avec une autre entité ou bien notre objet en mathématiques, c'est le vecteur. On a trouvé qu'on peut qu'on peut dire que deux vecteurs sont égaux. On peut dire encore qu'il y a un vecteur 0, donc c'est le vecteur nul. On a trouvé des vecteurs opposés, on a trouvé la somme de deux vecteurs. Donc, on est en train de construire des opérations sur les vecteurs. Donc, il y a encore la soustraction. En changeant bien sûr le sens du vecteur, on trouve que on peut encore soustraire les vecteurs. Ce qui reste maintenant, c'est la multiplication par un nombre. Bon, la multiplication entre les vecteurs, c'est un autre concept qu'on ne va pas traiter cette année-là. Vous allez voir ce concept l'année prochaine. Bon, c'est pas l'année prochaine. Bon, le tronc commun, dans le tronc commun. Mais nous, on va se contenter de faire la multiplication d'un vecteur par un nombre. Mais avant ça, on va parler encore de la somme de deux vecteurs. Comment je peux construire maintenant la somme de deux vecteurs? Supposons que j'ai deux vecteurs. Vous avez terminé? D'accord. Alors, on a trouvé la somme de deux vecteurs en utilisant un parallélogramme. Donc là, on a parlé de AC comme une somme des vecteurs AB, AD. Donc, pour construire, si je suppose maintenant que j'ai deux vecteurs là, vous voyez là, il y a un vecteur AB et un vecteur AD. Si on vous demande de tracer la somme de ces deux vecteurs-là, il faut avoir un parallélogramme. Donc là, je peux construire simplement, d'une manière très facile, la somme de deux vecteurs qui ont la même origine. De même, donc le voilà, la somme des deux vecteurs. Maintenant, le cas où il y a trois points encore, si j'ai un vecteur AB plus un vecteur BC, donc là, l'origine du deuxième vecteur et l'extrémité du premier vecteur, je peux tout simplement tracer ou bien faire passer un vecteur par l'origine A vers l'extrémité C. Comme ça, je peux obtenir la somme des deux vecteurs. Donc, comme vous voyez là, le vecteur AC représente la somme des vecteurs AB, BC. Maintenant, on va parler du cas où les deux vecteurs sont éloignés. Supposons que j'ai deux vecteurs U et V, comme vous voyez sur l'écran maintenant. Et je veux tracer la somme de ces deux vecteurs U. Alors d'abord, on suppose que je vais essayer de tracer la somme de ces deux vecteurs à partir de ce point-là, le point. Alors, j'ai déjà le vecteur U. Donc, اشنو بغيت نجمع دابا هاد لي دو فيكتور بغيت نرسم لا سوم ديالهم بحال كيف رسمنا هذوك لي فيكتور الاخرين. دابا ما نقدرش ندير لا سوم ديال هاد جوج. علاش؟ لان هذا لوريجين ديال هذا ما كاينش هنايا، ما عنديش في هاد البلاصه هنايا، ما جايش من عند U. اونكور هاد لوريجين هذا ما جايش من عند ليكستريميتي باش نقدر ندير ديريكتومون من هنايا حتى عند لو بوين اللي غادي نوصل. الوغ اشنو خصني نقلب على شي طريقه pour retourner au cas de deux vecteurs qui ont le même origine ou bien le cas de deux vecteurs qui ont l'un pour extrémité l'origine de l'autre. يعني يا اما يكون عندهم le même origine بجوجهم، يا اما l'origine ديال واحد يكون هو l'extrémité ديال الاخر. الوغ اشنو غادي ندير؟ حنا كنعرفوا باللي راه le vecteur c'est pas le seul vecteur que je peux trouver dans le plan. Il y a plusieurs vecteurs que je peux construire qui seront égales à ce vecteur-là. Donc, غادي نرسم واحد le vecteur qui est égal à V. شوفوا تبعوا معايا مزيان دابا في le tableau. Donc, je vais tracer واحد d'autre vecteur V'. On va le nommer V'. Donc, le vecteur V' est égal à V. Tout simplement car il y a un parallélogramme. Donc, maintenant, au lieu de faire la somme de U plus هاد V اللي عندنا في الفوق,
جو في اديسيوني هاد او دابا اللي هنايا مع هاد في بريم، لان هاد في بريم سا جو لو رول ديال في. الوغ اشنو لا سوم دابا ديال او بلس في بريم؟ اشنو غادي تكون لا سوم ديالهم؟ الوغ كي بو ريبوندر؟ Levez la main si vous voulez répondre. Sofiane, tu veux répondre? Sofiane? الخضر هذا سفيان، يلا بغيت ندير اكتيفي وانت تهرب. لا مازال ما فهمت السؤال. فهمتوها ولا مازال؟ فهمتوا شنو قلنا دابا ولا لا؟ Vous avez compris؟ غنعاود. نو ماتر نو ماتر. يعني غنعاود. تبعوا معايا. الوغ الاول شنو كان عندي؟ كان عندي لو فيكتور او هذا وهذا لو فيكتور في. باين معايا؟ كان عندي لو فيكتور او وعندي لو فيكتور في. جو فو اسيي دو فيغ لا سوم، خصني نجمعهم، بغيت نجمعهم. باش نجمعوا جوج ديال لي فيكتور عندنا جوج ديال لي كا، يا اما يكون هذاك الفيكتور الاول داير بحال هكذا. والله خليكم تاخذ لكم ميكرو باش نسمع الى شي واحد عنده شي استفسار. ها الفيكتور الاول وها الفيكتور الثاني. دونك باش نجمع هاد الجوج عندهم لو ميم اوريجين. ها هو لي فوالا. اش خصني نرسم؟ خصني نرسم ان باراليلوغرام كوم سا. دونك لا سوم ديال هاد الجوج غيكون هاد لو فيكتور هذا. هذا فهمناها ياك؟ فهمنا هادي؟ لوطخ كا ملي كيكون عندي ان فيكتور هكذا، الاول ها هو والثاني جاي بحال هكذا. منيش. الوغ لا سوم ديالهم، لا سوم ديالهم هي اش؟ لا سوم ديال لي فيكتور هو الفيكتور اللي غادي يجي من هنا حتى لعند ديال الفيكتور. عليكم؟ دونك اشنو باغي انا؟ اون ا utilisé la relation de Chasles. Relation de Chasles. في الفوق on a utilisé le parallélogramme. بالنسبه لهاد لا فيغور انا كو جو فوز اي بروبوزي دو فيغ ما عندناش لو ميم اوريجين، ماشي بحال هكذا. شوفوا الاوريجين ديال في وشوفوا الاوريجين ديال او، شوفوا لو ميم اوريجين. اسكو ليكستريميتي ديال هذا واش هي الاوريجين ديال هذا؟ لا. دونك اشنو غادي نحاول نرسم واحد الفيكتور اخر يكون متساوي مع في ولكن من ليكستريميتي ديال او باش يخرج ليا واحد الشكل بحال هذا اللي درنا دابا واحد شويه بحال هذا. فهمنا؟ اذا عوض نجمع او مع في غنجمع او مع في بريم. الوغ اشنو غادي تكون لا سوم ديال او مع في بريم؟ منين بديت انا لو فيكتور او؟ بديتو من هنا ودزت حتى عند هذا لو بوين وعاود كملت لو فيكتور في بريم. دونك لا سوم غادي تجي من عند لوريجين ديال او حتى عند ليكستريميتي ديال في بريم. داكوغ؟ وي. الوغ هنايا هذه هي الطريقه باش غادي نجمع دو فيكتور. الوغ جو في اسيي توجور دو كونستروير ان فيكتور ان اوتر فيكتور soit égal à un vecteur des deux. يا اما غادي نرسم لو فيكتور ايغال ا في بحال هنايا درت في بريم، او لا نقدر نرسم مثلا لو فيكتور ايغال ا او. نقدر نجي مثلا في بلاصه ما ندير هاد لا كونستركسيون ندير مثلا راه في عندي هنايا ديجا. الوغ هاني وصلت عند هاد لو بوين. دونك باش نكمل او غادي نرسم واحد لو فيكتور كي هي ايغال ا او. دونك ان باراليلوغرام باش يكون عندي ان فيكتور ايغال ا او كوم سا à peu près. Donc voilà. Donc ها هو دابا او بريم.
E prime là c'est un vecteur غير ما بغيناش نسميو l'origine وما بغيناش نسميو l'extrémité. L'origine ديالو ها هو باين ها l'origine ديالو ها هو l'extrémité. Alors هنايا دابا v plus u prime ها le vecteur اللي غادي نلقى دابا. Et vous allez constater que les deux vecteurs هادو دابا اللي غنلقى هذا اللي درت انا دابا بهذه الطريقه وهذا اللي بالخضر ils sont égaux. راه ils ont la même direction, ils sont parallèles et ils ont la même distance, la même norme et ils ont le même sens. بجوجهم غادي لتحت على اليمين. داكوغ. alors بحال بديتي من عند le vecteur v بحال بديتي من عند le vecteur u. Bon je vais donc غنعاودوا la construction. شوفوا معايا مزيان. Alors, quand on dit deux vecteurs UV, j'ai déjà le vecteur U. Donc, je vais construire un autre vecteur égal à V. On va le noter V'. On a dit de V', mais V. Et après, je vais tracer le vecteur qui représente la somme des deux vecteurs UV' en utilisant la relation de Charles. Ah ouais, la somme. Alors, si vous avez compris la construction, veuillez recopier ça sur les cahiers de cours. Et alors, la construction تكون عندكم في cahier de cours. Oui, madame. Si vous avez des questions, levez la main. عرفتوا la construction كيفاش غديروا؟ Non, non. ما فهمتناش. Non, mais c'est Non, même. Pour lever la main, اللي ما عرفش la construction يدير lever la main. Oui, oui, oui. شي امبيلونس دازت من هنايا. كيجي لنا الدواء استاذ. ندير لكم الدواء. ما داز عندك الدواء، داز عندك الدواء ما عرفتش. نعم ريان. وين ريان؟ ريان. Je ne sais pas faire la figure. واخا اشنو رسمنا في الاول؟ اش اللي كان عندنا؟ UV. بلاتي غادي نعاود بلاتي. ها اللي كان في الاول يو في ياك؟ Oui. هكذاك. اشنو رسمنا؟ ان باراليلوغرام. Oui. من عند فين؟ من عند فين؟ V, de V à V'. من عند ليكستريميتي ديال يو. عرفتي ليكستريميتي ديال يو؟ هادي من عند هنايا. Ah oui. De l'extrémité de U vers V. هنايا. من هنا رسمنا واحد الباراليلوغرام. Oui. كيفاش غنرسم باراليلوغرام؟ دونك غادي نعبر هذا، غنعبر هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا، وغادي نجيب بالابره ديال لو كومبا غادي نوضعها هنايا في هاد البلاصه، وغادي ندير واحد لاخك هنايا. فهمناها؟ Oui. وعاوتاني غادي نجي ناخذ لا ديستونس من هنا من عند هاد لو بوين هذا حتى لهنايا. جو برون لو كومبا، نخلي ليكار ديال لو كومبا ستابل، ونجي جو بيك هنايا عند ليكستريميتي ديال في وندير واحد لاخك كوم سا. D'accord, merci. فهمتي كيفاش غتكون لا كونستركسيون؟ Oui, oui. صافي. واللي بقى دابا راه غادي ترسم لو فيكتور. ها هو لو فيكتور راه غادي يجي بالمسطره من عند ليكستريميتي باردون من عند لوريجين ديال يو حتى لعند ليكستريميتي ديال في بريم. صالح؟ نعم صالح. نعم. فهمت. صافي؟ وي. بون راه غتكون واحد لا سيونس. جو في سي انه تكون واحد لا سيونس ديال لي كونستركسيون. غير تنتسنى مازال لا فاسون باش غنديرو هذيك لا سيونس هي اللي باقي ما باينه واحد شويه، لان سي اوبليغاتوار دو سافوار لي كونستركسيون دو باراليلوغرام دون لو كا دو لا سوم دو دو فيكتور، ليغاليتي دو دو فيكتور. هادشي خصنا نكونوا عارفين كيفاش غادي ناخذ بالكار شاك فوا. Si vous avez terminé, levez la main. Galaxy, شكون Galaxy? C'est qui Galaxy? Galaxy, شكون Galaxy? شكون Galaxy؟ تكلم.
جالاكسي شكون؟ شكون جالاكسي؟ moi maître. مكونيكتي من جوج بلايص. راه عندي ياسر قمحة. C'est pas- ها؟ Mais moi j'ai nommé Yasser Qamha. لا جالاكسي طاب ا 2016. C'est moi. ولكن كاينه سميتك، شفت سميتك دابا. Maintenant? باردون بلاتي. غير عفاكم ما تبدلوش، خليو السميه، الا بدلت السميه خليوها. هذا شوف. نو صافي. شتي ياسر الاخر ياسر حمدوني صافي. حمدوني. بون صافي سي بون. صايي شوف. يلا الهاشمي هو ديما الهاشمي ديما معطل. Alors ça, c'est la seule application que vous allez recopier. هادشي اللي جاي من بعد pas la peine. Alors là, هذا ما تكتبوش. شوفوا معايا واحد دقيقة. Maintenant, on va essayer de construire la somme de U et de V à partir du point A. من لو بوان ا بغينا نرسموا دابا لا سوم ديال يو في. دابا شنو كنا كنديروا حنا قبل؟ حنا نقدر نرسم لا سوم ا بارتير دو لوريجين دو يو، يعني نجيب هذا لو فيكتور في ونعاود ثاني نرسم واحد لو فيكتور اخر بحال هذا الشكل كوم سا. باردون نو، هذا بحال هكذا. اي ابخي لا سوم ديالهم غتكون بحال هذا الشكل. هذه الطريقه اللي اتفقنا عليها دابا واحد شويه. مي ماتنو حنا بغينا هاد لا سوم ا بارتير دو ا، بغينا هاد لا سوم تجي من هنايا. بون دابا غادي توريوني مع كاينين لي كارو، غتوريوني شي لا فاصون اللي غادي نرسم بها لا سوم ديال لي دو فيكتور يو في ا بارتير دو بوان ا. لوفي لا مان. هي ياسر؟ نعم ياسر. دعاء L'extrémité de V, c'est le point A. وتقولي لوريجين جو بونس. الوغ شنو دابا غنرسم واحد. نعم دعاء. L'origine de vecteur V, c'est l'extrémité de vecteur U. دونك حنا لا دابا بغينا هاد لا سوم ديك الساعات فاش درنا هاد لا سوم درناها من هنايا من عند لوريجين ديال يو، بديناها من هنايا شتيها. Oui. حنا دابا بغيناها من هنايا من هاد لو بوان ا، من ا. يعني خصني نبدا من ا، خصني نرسم لو فيكتور يو وخصني نرسم لو فيكتور في. وهذا ضروري شي حصه يكون ديال لا كونستركسيون، غادي يجيكم صعيب شي شويه الصراحه. ريان اخ شتاب. Mettre avec l'origine du vecteur U, c'est le point A. هي Et l'extrémité du vecteur V est le point A.
Non, non, non. بلاتي غادي نشرحها لكم هنايا. دابا مثلا عندي جوج ديال لي فيكتور. بون ها بلاتي، ها الفيكتور الاول وها الفيكتور الثاني. تصوروا مثلا شي واحد سولنا مثلا على الطريقه، انا مثلا كاين في هذا لو بوين ا، داكوغ، كاين انا هنايا في لو بوين ا، قال لي غادي تمشي في هذا الاتجاه هكذا هذا، وفاش توصل عاوتاني قال لي سير في هذا الاتجاه وبيان في هذا لو سونس. دونك في هذا لو سونس هنايا وعاوتاني تمشي في هذا لو سونس. دونك انا غنشوف هذا الفيكتور الاول قال لي خصني نمشي هكذا، دونك خصني ندير واحد الفيكتور يكون بحال هذاك اللي في الفوق ها هو. ومن بعد فاش غادي نوصل عند هذاك لو بوين شنو قال لي؟ قال لي خصك عاوتاني تمشي في هذا لو سونس اخر. الو غادي نجي بحال هكذا وندير واحد لو سونس عاوتاني قريب لهذا. دونك توجور il faut avoir un parallélogramme باش يكون عندي دو فيكتور ايغو. ها لو باراليلوغرام الاول اللي رسمته. وهنايا لو فيكتور يعني الباراليلوغرام الثاني اللي لقيت alors les deux déplacements اللي درت par les deux vecteurs la somme ديالهم هو انه je me suis déplacé de A vers un point B. Donc je peux dire que هذا le vecteur AB égale la somme de ces deux vecteurs. il سميت هذه مثلا U وهذه سميتها V. alors عندي هنا le vecteur AB égale U plus V. Donc de même هنايا بغاوني ندير انا دابا لو شومان ديالي à partir du point A. alors غنسمعكم دابا شنو فهمتوا. levez la main. voilà وعافاكم. je vous en supplie. راه بقى لي نطلبكم. وين ريان؟ زيد ريان. نعم. رميسة. On va dessiner un vecteur qui est la même direction et la même, Voilà, même direction. À partir de V. À partir de quoi? Mais من A. Alors un vecteur qui est égal à quel vecteur? U. Donc un vecteur U prime ياك؟ Oui. غنسميو مثلا AB, un vecteur AB. Bon, le voilà. Ah ouais. Et un vecteur V'. À partir de point A. Non. فين وصلت انا دابا؟ فين وصلت؟ B. À partir de l'extrémité. Donc à partir de شوف B هكذا. ها هو. إذا شنو لا somme دابا؟ اش هي لا somme دابا؟ AB plus B. اشنو لو فيكتور؟ لو فيكتور دابا اللي هو لا somme ديال هاد لي دو فيكتور اشنو هو؟ AC. Voilà. Donc, on a tracé la somme de deux vecteurs à partir